Hola, bienvenidos, yo soy Cristina y esta es la parte 4 del curso de SQL Server. En esta lección veremos cómo agregar una restricción default o por defecto. En la parte 3 de este tutorial hemos visto cómo crear tablas, específicamente creamos la tabla personas y la tabla géneros, y también vimos cómo agregar llaves primarias y cómo agregar una restricción de llave foránea. Si recordamos, marcamos la columna persona ID, si vemos aquí como llave primaria, y por eso tiene aquí PK o primary key y tiene un icono aquí de una llavecita que indica que es una columna de llave primaria o primary key. Entonces también la columna esta género ID la marcamos como llave primaria dentro de esta tabla géneros, y aquí vemos la llave también que dice PK o primary key. También otra cosa que hicimos fue esta columna género ID dentro de la tabla personas la marcamos como llave secundaria o foreign key, por eso tiene aquí FK y tiene este icono de llave foránea. Y si vemos los datos, o sea, con estos dos select asterisco from géneros y select asterisco from personas, si corremos este query, vemos que la tabla géneros tiene estos 3 géneros registrados y la tabla personas tiene estas 6 personas registradas. Si vemos las columnas dentro de la tabla personas, las columnas persona ID, nombre y la columna email, vemos que todas tienen este indicador o este constraint not null, lo cual significa que no permiten nulos. Si se intenta insertar un valor nulo, SQL no lo va a permitir. Pero a diferencia de estas tres tablas, de estas tres columnas, la columna género ID sí permite nulos, porque no tiene el constraint not null, sino que dice null, así que sí permite nulos. Insertamos un valor en la tabla personas y para hacerlo podemos utilizar la interfaz gráfica o mediante un query, así que hagámoslo mediante un query. Entonces aquí mismo, para insertar datos, tenemos que usar insert into, insert into, después ponemos el nombre de la tabla, va a ser la tabla personas. También podemos especificar la lista de columnas, entonces entre paréntesis sería persona ID, nombre, email, género ID. La columna género ID, al permitir nulos, podemos o no ponerla en esta lista de columnas a las que le vamos a insertar valor. Entonces, en este caso la voy a quitar. No la vamos a poner porque acepta nulos. Bien, entonces lo que sigue es agregar los valores. Voy a hacer esto más chico. Values. Y luego, entre paréntesis, poner todos los valores. Entonces, en esta tabla personas, para estas columnas, voy a insertar estos valores que voy a poner. Vamos a poner la última persona es el ID 6, así que el ID que sigue es el 7. Y vamos a poner Selma, y el correo va a ser selma@simpson.com. Bueno, entonces voy a hacer más chico para que se vea todo. Entonces tenemos insert into, que es inserta en esta tabla para estas columnas estos valores. Este es el código para insertar o agregar un nuevo renglón en la tabla. Y como vemos, no proporcionamos la columna género ID, así que cuando corramos el código, esta columna será insertada como nula porque permite nulos. Antes de correr este código, cuando tenemos varias instrucciones de código aquí en un mismo query, lo que podemos hacer es seleccionar solamente una instrucción que queremos correr. Por ejemplo, si selecciono nada más esto y ejecuto, nada más se va a correr este select. Lo mismo acá, si selecciono nada más esto y ejecuto, nada más se va a correr este. Pero en este caso, si quiero hacer el insert, tendría que seleccionar nada más todo esto, todas las instrucciones del insert, y darle clic en ejecutar. Dicho esto, vamos a correr y como vemos, un nuevo renglón fue afectado, o sea, se insertó o se afectó un nuevo renglón. Y si checamos los datos con este select, vemos que aquí está el nuevo renglón insertado, el nuevo registro agregado a la tabla. Y vemos que el valor de esta columna género ID es nulo. Entonces, vamos a checar los datos. Y aquí, como vemos, no le proporcionamos el género
a esta columna, o más bien cuando hicimos este insert no proporcionamos el género, por lo tanto quedó nulo. Y si vemos los datos, tenemos un género 3 que es desconocido. Entonces yo lo que quiero es que cuando no se proporcione el género, cuando no sepamos el género, por default este género 3 se asigne aquí a todos los registros nuevos que se vayan agregando. Entonces tenemos el género 3 desconocido y vamos a implementar algo para que cuando el género ID no sea proporcionado, SQL por default asigne ese renglón con el género desconocido o género ID igual a 3. Cuando alguien intente registrar a una persona y no proporcione el género de la persona, este será por default desconocido. En lugar de guardar null, yo quiero que guarde 3. Así cuando alguien vea los datos y diga qué género es esta persona, es 3, vea la tabla géneros, 3 significa género desconocido. Quiero tener valores por defecto. ¿Cómo hacemos esto? Pues utilizando un default constraint o restricción por defecto. Si no tenemos un default constraint para una columna que permite guardar nulos y si no le proporcionamos valor, esta columna se guardará por default como nula. Pero si por otro lado, si la columna permite nulos y tenemos una restricción por defecto o un default constraint, la columna en lugar de guardar nulo va a tomar el valor por defecto de la restricción. En este ejemplo, cada vez que se inserte un nuevo renglón y no se proporciona el género ID, por default se va a asignar género ID igual a 3, o sea, género desconocido. Veamos cómo hacer esto. Entonces, para agregar un default constraint o restricción por defecto a una columna existente, aquí tenemos la sintaxis y obviamente estamos cambiando la definición de una tabla y para modificar un objeto en SQL usamos alter, en este caso sería alter table, esto, y después el nombre de la tabla, luego add constraints, el nombre del constraint, en este caso es de tipo default, el valor por defecto para el nombre de la columna que existe. Vamos a hacer esta misma sintaxis y veamos cómo hacerlo en el ejemplo. Para crear el default constraint, si seguimos la sintaxis, sería alter table, el nombre de la tabla, personas. Después vamos a modificar la tabla y tenemos que poner add constraint y el nombre del constraint. En este caso vamos a poner df, que significa default, y luego guión bajo el nombre de la tabla, personas, guión bajo el nombre de la columna, género ID. Así que le estamos diciendo que va a ser un default constraint dentro de esta tabla para esta columna. Y después vamos a poner el valor por default, en este caso sería default 3, va a ser el valor por default para ¿qué columna? Género ID. Le estamos diciendo que dentro de esta tabla va a haber un constraint default que se llama así para esta columna y el valor default va a ser este, 3. Antes de ejecutar este query, veamos aquí en la tabla personas, si vemos aquí en la tabla personas, la voy a expandir y tenemos una carpeta que dice constraints. Entonces si la expando no hay nada ahorita. No hay nada porque no hemos creado ningún constraint. Pero una vez creado o una vez que corramos este código, vamos a ver un constraint ahí en la tabla. Entonces corramos el código, ejecutar y aquí si actualizo, refresco, expandimos, vemos que aquí está el constraint y cómo se llama, pues con este nombre, este mismo nombre que le pusimos, ¿no? Default, personas, género ID. Entonces este constraint está diciendo que es un constraint default en esta tabla, en esta columna, ¿no? Si vemos los registros en la tabla F5, tenemos 7 registros, ¿no? El último renglón o 7 renglones es Selma y el género ID es null. Entonces digamos que voy a insertar otro registro, entonces voy a utilizar este mismo query, pero aquí en lugar de que sea el 7 va a ser el 8 y va a ser Patty, y aquí también le voy a cambiar el email por Patty. Y si corro este código, como no le estoy proporcionando el género ID, este constraint, este default constraint va a agregar el valor 3 por default. ¿Qué va a pasar ahora? Si no proporcionamos un valor para la columna género ID, este constraint que acabamos de crear, el df
o default-personas-género ID insertará el valor por default, el cual es 3 para el género ID. Corramos el código. Dice que un renglón fue afectado. Ahora voy a consultar los datos. Y vemos que para el registro 8, Patty, el género ID es 3. Y como vimos en el insert, nosotros no proporcionamos el género ID, sino que el default constraint lo hizo por nosotros. Pero por otro lado, si le pasamos un valor a la columna género ID, porque sabemos el género de la persona, entonces aquí mismo voy a crear otro registro. Vamos a poner el 9. Le voy a poner mou. Y a este registro sí le voy a pasar un valor. Le voy a pasar aquí género ID, porque si sabemos el género de esa persona, entonces voy a pasar esta parte del insert acá abajo para que podamos ver todos los datos. Entonces tenemos el inserta en esta tabla, persona ID 9, nombre Mo, email mo@simpson.com y el género 1, porque sabemos que es masculino, que es hombre. Entonces ahora si corro esto y vemos los datos, vemos que sí se insertó el género este que pusimos porque se lo proporcionamos. Y por último, digamos que agrego otro registro. Voy a agregar el registro 10 y vamos a poner a Milhouse. Copio esto. Y en este caso voy a decir que el género va a ser null. En este caso que le estoy pasando el valor null, la pregunta es, ¿se le asignará el default o no? Entonces corramos el código para ver qué pasa. Este código. Ya corrí el código y Milhouse será el último registro de la tabla. Y si consultamos los datos, veremos que para el género ID Milhouse es nulo. Entonces aquí estamos viendo que el género es null. Entonces el default constraint no se aplicó. ¿Por qué no se tomó el valor default? Porque si nosotros proporcionamos un valor para la columna, aun si el valor es null, el default constraint no será ejecutado. En su lugar, el valor que nosotros proporcionamos será el registrado. Pero en caso de que no se proporcione un valor para una columna con default constraint, el valor default será insertado. Ya hemos visto cómo modificar una columna existente para agregar una restricción por defecto. También podemos hacer esto mismo cuando estamos creando una tabla o agregando una columna nueva a la tabla. Entonces, al agregar una columna nueva a la tabla, a una tabla existente, podemos definirle una restricción por defecto a esta nueva columna y esta es la sintaxis para hacerlo. Entonces, la sintaxis para agregar un default constraint a una columna nueva sería igual, ¿no? Alter table, porque estamos alterando o estamos modificando una tabla. ¿Y qué es lo que estamos haciendo? Agregándole una columna. Se agregan como lo hicimos anteriormente, nombre de la columna, tipo de datos, si permite nulo o no. Y después se pone el constraint al final. Entonces, en este caso sería constraint, el nombre del constraint, después default y el valor por default. Esta sería la diferencia entre cómo agregar a una columna nueva, cómo agregar un valor default o un constraint default, o al revés, default constraint a una columna nueva o a una columna que ya existe. Estos serían los dos ejemplos de sintaxis. También podemos eliminar un constraint y la sintaxis para hacerlo es esta de aquí abajo, alter table, nombre de la tabla, drop constraint y el nombre del constraint. Entonces vamos a ver, si queremos eliminar este df-personas-género ID, podemos utilizar el drop constraint, pero antes tenemos que poner alter table. Entonces sería alter table, la tabla personas, y luego drop constraint y después el nombre del constraint. Entonces lo voy a copiar de aquí, lo voy a pegar, perdón, acá. Si corremos el código, el constraint será eliminado. Entonces hagámoslo, lo selecciono, lo ejecuto y dice que el comando fue completado satisfactoriamente. Y si refresco aquí, pues el constraint ya no existe, ¿no? Es posible asignar una restricción por defecto a una columna de una tabla
o un default constraint, como vimos en el ejemplo, y también podemos eliminar esa restricción con la sintaxis alter table drop constraint. Eso es todo por hoy. Muchas gracias por escucharme. Para recursos adicionales, recuerden visitar el sitio web pragintech.com y te deseo que tengas un excelente día.